Prezidensiál Repúblika organiza semináriu internasionál ne'ebé ho tema Siénsia, Teknolojia, Inovasaun no iha laureandu Nobel da Paz na'in-lima, mai fahe sira-nia koñesimentu kona-ba área teknolojia nian ba timoroan sira. Semináriu ne'e realiza iha salaun Ministériu Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun, MNEK, kuarta-feira, loron 14, fulan Agostu, tinan 2024. Premiadu Nobel da Paz na'in-lima ne'ebé mai fahe sira-nia matenek kona-ba área teknolojia ne'e konvida diretamente husi Xefe Estadu José Ramos Horta. Iha semináriu ne'e ko'alia liu kona-ba área siénsia, teknolojia, informasaun, teknolojia, IT, edukasaun, saúde no seluk tan. Portantu, siénsia, teknolojia no inovasaun sai hanesan dalan ba transformasaun no dezenvolvimentu sustentável iha Timor-Leste. Inisiativa ida-ne'e kona-ba siénsia, teknolojia, ho prémiu Nobel i sira ne'ebé la'ós prémiu Nobel, maibé tanba iha prémiu Nobel ne'e ba área be IT la iha. Hanesan prémiu Nobel, maibé iha prémiu seluk ne'ebé hanesan mós prémiu Nobel. Hosi universidade boboot, hanesan iha Amérika, Itália. I balun servisu Google. Señór ida-ne'e, nia hanesan vise-prezidente. I portantu, sientista iha área teknolojia, teknolojia ne'ebé ligadu ho IT, ligadu ho saúde, ho edukasaun. Portantu, ne'e maka tinan ida-ne'e ha'u konvida, dezde kleur tiha ona, prepara tiha ona fulan neen, fulan sia liubá. I ida tan atu mai, maibé tanba problema, perigu funu iha be Médiu Oriente ne'e, tanba nia iha Israel, nia lakohi sai, husik nia família hotu, buat ruma bele akontese. Entaun, nia maka úniku kansela tiha. Maibé nia uluk mai tiha ona Timor dala rua. Nia profesór boot medisina, prémiu iha biokímika. I ne'e para saida? Fó oportunidade ba ita-nia doutór sira, akadémiku sira, rona, hetan informasaun, halo diálogu profesór sira-ne'e, halo kontaktu, halo amizade, i mós fó hanesan kbiit, inspirasaun ba joven sira ne'ebé iha IT, iha medisina, iha setór oioin. Tanba ohin ho teknolojia, Timor rasik bele. Ho teknolojia ke agora atu tama iha Timor, ho kabu submarinu mai ne'e, fulan ruma tan iha ona, ne'e sei aselera, aumenta di'ak liután konektividade, signifika ba doutór sira iha Timor bele halo konsulta ho doutór seluk iha ospitál seluk, moras ruma iha ne'e, sira hamutuk liuhosi IT application sira-ne'e, bele haree moras sira-ne'e. Balun la'ós de'it tanba setór saúde, mas setór de komérsiu, por ezemplu. No partisipa iha semináriu loron rua ne'e mak eis-jenerál reformadu Lerianan Timor, membru governu balu, inklui estudante universitáriu sira. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.